At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Salbag. Tagurak. Pati bigote kan barabas ko. Adamat kan timobo nga iming. Kipay kat mapukawan ti magneto nag-ibigote. Na ito ti pinangal-alak kan ni Lorena. Uray saan nan ayat ti makiasawa ini. Ngam pagbabawiak mo tatuma. Dahil aganak kumamat laeng ti pinilik ini. Bakna nga, magatang matkat di tiraksak. Ayam da ito'y agubanan abigutek ti pakasikura. Ay, sir! Isik engineer! At na kayo ba matlagamit yung kartuyo ka ni Madam Glorina? Ito nga uray tiruar ni Marieta. Bayam na tanga aguray, Pipita. May imbaga tanga iso ti masikuran nga agururay nga siyak ti maktangan. Oh. Ano ti makunami ti Sarmeng? Ay! Apay na ita, sir, may engineer? Mayat! Tapagap tao, tigadakkel na agad masilawan kasi bubugal na magigit, sir, may. Ngam, saan pa yan ako yaw, tita, sir, may engineer? Lukas ta. Gwapo akmat lang, Pepita. Ay, talaga, gwapo kayo, engineer. Magustuak na itang imbagam. Agkaduwata. Kahit agbayag ka akatulong. Eh? No, si Kati Mang Tansya. Mano, tawon-kaon. Ay, Diyos mio, daytoy nga tanti pakabasulak no diyak matumpungan ti sumpat ko iti daytoy a lalaki. Kwa, engineer. Kasla, at tawag kayo pa lang iti 40. Saan ka nagbidot, Pipita? Nuwang laeng, ti lumaklakay. Na ito'y bigote kan barbas ko ti problema. Pumuraw umatan, tinagduma. Ay, puryos. Kasano nga'y magapaglasin ti lumakayan ti panagiming na? Kanya nga to ti panagkunam. No mabalin at tinaan ti buok, di mabalin met nga ti bigote kan barbas. Makadadaan iti kinabigotilyok lagi ti uban iti iming ko. Kasalupay ti magneto. Ay, mabalin samot at tinaano ng kuluran na ita, engineer. Ay, tiyak mawatan ti ko na magneto. Ay, aklat tan aso manao, waging kay ti mauma. Apay nagsubli ka pay laeng Marieta. Di kaya amo ama kamamalas ti agsubli asumrek iti balay no nakarwarkan. Ni Mami Mat, pamati pa'y lang idi kupong-kupong dayta. Ay, naimbag ko man o saan ka amang iramraman. Kasano tsak agsubli, kat matagtaganak amang uray ka ni Uncle Joselito. Awan matlangan. Aguray ka, tayabag. Joselito! Kanya pa'y lang amintar aramidam di ta kwarto. Mabuongan ti Sarmeng. Amangan no anya matandar aramidan yung kinipipita. Ay, nagdakas mo ti panunot mo, Lorena. Saan nga rod amap iti kinagwapo. Anya a kinagwapo ti bagbagap. Eh tamat la bigotem ti pagkarkarit mo. Aguban sapayan Joselito. Lorena, Joma kunam. Pakaya babaan tinagan ko Joselito Marianito. Ay, niya. No niya ka ti kinaatintog tinagan mo Mapan kayo kit din. Pantayam imbang ti ulitin mo, Marieta. Ang mga umubra pa'y lang ti magneto kan ti bigote na. Anya ngay Uncle, mapantan wano mapantan tol. Awan unay aramidat itang aldaw. Nasa paanapan ko pinakandag iti tarakan ta manok. Makapagtinulong ta na imbag dito yung garden. Tidakes na awan mo ti ato at trabaho dito yung garden ita. Dandani pa'y masadutak na imay. Nalpasan nga data dito Adamat la taruot agabutan ta. Pain-inayadan tan, kabayatan ti panagsarita ta. Anya ka diti barwa damag. Saan kang agdardaras? Anya man hindi ta kalukwan ng ibagbagam
Si kalangarodan tinag ko na papainayadan tatag trabaho. Saan ko lang tangarudan nga ituloy? Awan pa'y nasagap ko nga ipadamag kukin ka. Iso nga, inak ko mamakidamag. Anak, ti adayon akabagyan mi ni Marieta, Pipita. Gaputawan anak mi kini Joselito, nagnaod min dito'y balay. Di makil ka din ni Marieta kada kayo? Saan? Balasangan. Kaano lang ang nag-asawa kami kini Joselito. Oray, di akon makaanak, inasawa naklata. Ah, tinapatag. Napanunot yung pailangan di makiasawa. Gapo kano iti magneto tig bigote na. Hanggang tipod no. Napanunod ko ang nasaysaya at matlaang no makiasawa. Agpay sumati patigmaan da kanya. At saan arason ti kinaawan anak tapno di kami makapagden na anaragsak. Ay, no, may papaniti dahi ta, madam. Awan masaog, awan pa imot asawa. Dumdum nga kaklatan ay, di istorya yaw. Inalak ni Marieta iti sidong me. Adda ngamin gargaraw na dahi ta babae. Hay, Pogi. Italang man na nagpadlaw ka. Nagkita kayo man nga tan iti day di babae ang napinta sa kinakuyog mo. Mamatiak, mata nagsina kayon. Ilibrinak man inton malam. Ipakadakpay ka ni Uncle Joma no palubusan nak. Naingat namin ni Mami kanyak. O sige, ag-text ak tulatan. Ala, ni Uncle Joma. Itay pa'y lasang sangpat mi dito'y opisina na kasama iti Sarmin. Adamat kayang kasarsarita na iti cellphone na. Hindi na lang. Dapat lang, umaya po nita. Papa na niyo, Uncle? Mabalinti sumurot? Anya sumurot ni Bagbagam Marieta. Sekretarya ka dito iso ti Sarbem. Tapno, adda mabati dito opisina. Ni Engineer Palikero, Palmero kunakuma. Inakdanunan ni J Project Site. Jay Palikero, a project engineer, ti kaya tiyo asawan, Uncle? Palmero, San Apalikero. Inakbisitaan ti kontratak kalsada. Na maglakit din Ta nakapagatangak iti kaldeng. Ay, wow! Nagimasan ti si niyo, Uncle. Sayang, tadyak makasurot. Ang mga nukurang pa'y apulutan mi na jay. Manuna nga gubra. Ada pa'y kadwa na nga engineer. Nalain ka nung agpulutan dagiti engineer, akas kada kayo. Depende ano niya apulutan. Si Kangamin Marieta, tila'y bagbagam. Saan ka ngagpapaaram, ha? Naut-uti kayo lang iti may sa segundo, Mami. Kapanpano ni Uncle? Apay, napanan na kano. Inawagan tay pada na apalikero. Ay, step, pada na nga engineer ko nakuma. Ni Engineer Palmero. Napan na kano binisita ti project na kalsada. Daytay project engineer anasem nga agpulutan iti kapukan. Anya kapukan, Mami? Ay, no saan mo nga mo? Di mo damagan. Mabiit lang. Italaang amadlaw ko. Nagkiting ti paldam. Ni Mami, Mat? Italang adilawan niyo? Kanayon matakastoy kakiting ti paldak. Kas lamang susulisog ka nga rod. Amok nga rod ti kinagaraw mo. Mami, sana ga puta kastoy ti panagkawkawas ko kat tilada ditan. At damat taste ko anya. Saan ka amaan ano no saan ka ngagpapaaren? Tuladet nak. Manu ti tawon kon idi makiasawa. Takasano? Inora yu pa'y ama expired ti matrisyo sakbaya nakiasawa kayo. Ay no, nagalas lakit din ti panagsasaw. Panawan ka man langan. May paglakit din. Tanda ni Engineer Palmero a pinagpambar ko. Namati ni Marieta. Ani Engineer tinawagak. Nalay nga talaga ti purman ko. Pamuna ti sagsagot na kanyak. Naglapsak ti chicks. Dinanon ko iti bank house na iti trabador ko. Nasulinak ti taon. Kat saan nakamatuntunan ti asawa. Sa tiyam muna. Kat masingpita. Awan tayo may isang oras.
biyahe na lang ito, tinakaibayagan na. Sana nagtuloy, wano? At nga tanalipatan na. Jakit tinadanon ti Jas kelaklakayan. Tula ka di maamuan sa dino at talaga tinapalan na. Magsasawang may maysa. Ni Sir Joselito nga tabi magmagana. Pipita, Madam! nakaluto ka din. Oo. Agi sa ganak pa lang, iti pangaldawan tayo, madam. Awan mo't ngamin pa alas 11. Makapangpanganak iti ice cream. Ay, saan kan nga gluto iti pangaldawan ta? Intalangan mangan iti restaurant. Kunak man no awan signal ti cellphone dito. Agyam-yaman naklakit din. Tas anak amaawagan ni Glorina. Oh, naimbak tawan ni Kristala iti abay ko. At sumbatakon. Hello? Naimbag, tanaawagan ka matlaan. Larigat, ti signal dito. Ada yung amin na ito lugar. 5 pisos kanulangan ti pagplete. Makagtengkan iji langit. Ay na, saan ka man nagpiloso po Joselito? Noon niya pa lang amin tinagkontrataam kadagiti kalsada. Kanoan niya laditan katadamat tinigosok nga imatunam. Anak serbet ti kina inhinyero. Ada na kita awagan da iti engineer makakontrata da. Sakto lakit din, apud-pudno nga engineer ti saan? Anya? Di ka lang maagawan. Sinsinan engineer ti bagbagak engineer. Adamat na kita'y pudno nga inhinyero asaranguso. Kat, anya nga rod nga oras nga gawid ka. Madamdama. Kapilitan ng mga dawakon. Naimas ti sidaan may. Uwan, amo ka na imas. Si Kantupay ang naisem iti kapukan. Makaumamot na ito. Pabusoyak to ni Engineer Palmero ken nagiti trabahador ko nga agpulutan iti kaldeng. Adugayam ti makali nga ube iti bakras ti bantay. Kay ube, kimamangag. Diyak mauawatan dito nga ibagbagam Joselito. Maimpyernaak ang makisarsarita kan ka. Itaypay nga da kami kinipipita dito yung restaurant. Pabisinak launa yan. Sige, mangan kayo nga ronan. Sige, bye. Napandagayam na ngal daw iti restaurant. Piman pay ni Marieta. San mo't ang makapanaw iji opisina. Mabisinak at talagan pipita. At idug ti pila itay nagorderak iti kanenta. Kat mabayag pa nga iyigda ti kanenta. Amangan no, saan kayo na makapangan, madam? Mapalpahanak ton. Madam! Umawag ni Marieta. Sungbatak ka din? Damagam pailaan. Makaambukan no kaya't masungbatan. Saan nakasingaan amang mga niti halo-halo? Hello, Marieta! Ay, pasensyakan no, saan ka na sumbatan na dagaws? Madam ang amin ti pa nagsarsarita mi kan Madam Glorina. Kabayatin ti pa nang uri mi ti order ti restaurant. Ay, wow! Sana on! Siyak lagaya man ti dakas. Ibagam ken ni Marieta. No saan pa yan angal daw? Umay dun manon dito yung restaurant. Ay, Marieta! Umay ka kano dito restaurant. Kunay, madam, daras ang basit. Saan pa nga minadimtang ni order na eh? Ay, uwan pipita! Umaya kon! Ay, madam, agad ti order daw. Sus, nakatumat kaya. Maibibos mingat ha? Ay, namsugak. Oh, nabsog kayo matan, mami. Apag kastayo lang ti lupo ti manok. Nagadupay ti sabali nga order yo. Tingamin amo ni Madam Glorina, Marieta. Mabayag pa ya dumtang ti order me. Isuan na nga na ti halo-halo. Mabisinak launay itayan. Nailuod akmat anak itungtong kini Joselito. At pa'y nagorder iti kanin me. Kat ni pipita ko malangan at inagorder. Di naman ang pinaganda ti utek na. Ay na, imbis nga agpabasol ka Marieta. Babalawang pa'y laang ni Pipita. Di ay mapabainan amadama amang mangan. Awan na niya man na kanyak, madam. Yakmat amo no niya ti kayat yuwa ka na. Ang may bansa ka man dito sa store mo daw. Awan pa isang datagtagayang ulaw. Urayak ni Ampiong ama burag.
Amang ano sa di naman ang tinakaisalsalatan na. Naimbag tadimtang kayo. Ay, masadot kan sa amo ito na tumulong kini kamu to ide garden. No nasabat kayo itay nagkuyog kami anapan iti garden, ama. Awan pa'y pangal daw itay agawid kami. Ay, huwag kayam. Dakalong dikabaw ko no daduma. Ulaw. Amo na matlang aklonan. Ngam, amangan no sumuruti kinaburak na. No pasaron no. Kuna ni Mami itay napan ko dinanon ida ni Pipita iti restaurant anang aldawan ta, narigat ka no ti signal dita, Uncle. Pag naibirok ko matlaan. Anda ak iti aringgaw isti kayo dito'y tok-tok ti bantay. Ngam nakapsok matlat na ti signal, Marieta. No nalawag matamangag kayo. Ay, alas 5 kaya man, ngam awan kayo pa eh. Nay tangarod ti problema. Ang mga nuumyanak dito'y. Agawid ako man ngam jakmeten mapagandar tilugan ka. Kasano nga rodan, Uncle? Kapilitan ng umiyanak dito'y. Numura tanaglamin. Terak lakit di amabigatan. Ang mga ang diretso at iti ospital inton makasangpetak dita. Kasano nga rodan, Uncle? Awagak ni Pipita, tao may na kayo sukunan. Anya, Uray, tamo na tagmaneho. uray pa yung muna Oops, tagmaneho. sakbay nga ituloy tayo, dito restaurante dito tayo, ang super pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan lang ang hindi, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tatlog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. At nangarong pagturugan nyo dita? Kapilitan ang makitulog iti bank house dagiti trabahador. Ado ti lamok ano sa. Alright, ado ti kayo apas gadanda apaginudwan. Tapos maabog dagiti lamok. Ni Mami kumamat lang ti pagpakadaan niyo, Uncle. Hello? Uncle? Agsasawa aklakit din. Awan matgaya man ni Uncle. Inidap na. Kung ti cellphone ko, tapos sanak ang maawagan ni Glorina. Iti kasta, agparang nga awan signal dito'y. Naimbag ka nakapanuno takiti pambar. Manmano ti kasto'y ang undaway. Sanak ang mababalaw ti asawa. Ngamin, sanak ang maparagsak. Inasawak nga oray amok asaanan nga aganak. Ta, baknang. Baknangak matkidli ah. Tamay sa ka inhenyero. Apay asika tinagpakadaan na Marieta. Si Kakadi, asawa na uncle mo. Ni Mami man, pagsilusan dakit din. Kat Uncle ko mat nakabagyan nyo. Tay gwapo ti kayat ko anya. Nakiasawa ak pa'y kinihusilito no sana gwapo. Aguri ka, tay pulong kanto inton sumangkot. Itaag man, no pagpangas na ang magneto na ti bigote na. Ay, oo naman, Mami. Gwapo. Aguray ka man tawagan. Amo kaya no puno ti ibagbagana. Padasan yung awagan. Tay-tay madamang agsarsarita kami, naputit matentiling niya na. Ibagam kinipipita nga agidasaran. Ad-adaan na pisinanak iti saan ang panagawid niyo silito. Talagan sa nga awan ti signal iti ayan na. Ay, nabayag kami analpasanangan. Ta problema ti amo kabakat. Ta sana nakasangput ka asawa na kamutaw. Nadadaalan ka no tilugan na di project site. Oh, engineer ka mo malakay. Wow, engineer. Di matanda negosyo la. Wan, iso ti mangimat maton iti kumpanya ni Madam Glorina. Nga magkonkontrata ka nulat ta. Tapno da serbi ng inhenyero. Ay, nagagat nga ro ti mo malakay. Baknang dalawonay. San pa yun ay alakay ni engineer kamuto? Kuboy lang amin. Kasla baro pa'y laang naggargaraw sika. Kawan ngamin anak da. Naimbag ta nagawid ka pa'y husilito. Unak no agdiretsyo ka ni di opisina. Mamalin ka di, magtakasta. Umalak pa'y agpagwapo ah. Andawai ka pagnigusan ni Giant ti project ko. Ngam, nagbutoy nga, nga mga no adabuaya. Ani abuaya ti sasawa. Nagdigos ka kumalatan ah. Aglalo no adakadwam anapo daw balasa.
Ay, agselos ka pa'y ngayam. Anyakit din na kag selos. At dapay ladarang agtartaray ka dagiti urat ko. Sige, agawaam nga ipakat ti magneto dagiti bugaw ti maapagpangpangas mo. No siyak ti mapahay blood mo, kuy daw ka. Sakbayatin kan kayo dito yung opisina, Uncle. Ang mga nadakay pala iti dalang itay imawag ni Mami kanyak. Ay, aslak gayang balik bayan na sinarabo, Marieta. Ngamnay, kapimot na na ito kan matsakaw. Naangaw kayo talaga. Gwapo kayo lata. Anya ti matsyakaw. Toasted bread da ito eh. English na dahi ta, matsakaw kunami yubing kami. Iti pinatangken da apandisal. Ipakay dumaan na laang. Bread dahi ta. Naimbag na nakaawid kayo matlaan. Kagurak na dyan na pasamak kanya. Tsaktun maulit ti mapanichay. Katno kontra tayo day chay, Uncle. Baybayan niyo kumalata Dakkel lakit iti maganan siya yumanan. Dakkel, ti makanan siya ko ma. No, saan nga ano ti lumiksam. Ha? Ala, saan mo nga ituloy tag damag? Manipon, iti nagasawa kami kani Glorina. Hindi larabi asan kami anang kaida. Ay no, naglamin ni Jai. Ngam, nag-enjoy Naglakakan mo na na umay di garden mo daw. Wano, batang lang ni kamuto ti agtrabaho idangal daw. Nagsasabat tayo kadala kay punpun niya po, ama burag. Nagkuyog kami kini kamuto. Nagkuyog kayo mat kinila kay punpun niya po. Ay, apay nga ibagang pailang na ita. Amangan kunak no nalipatan nyo anapa nakiti garden. Imay ngamin nagpakpakaase ni Bakit Badang. Tana ibusanda ka no iti bagas. Pinalubusan nak ni kamuto nga agawid ak pailaeng. Tainak idilaberan ida. Ni bakit barang wano. Ni bakit mo sama da badadang. Ni Nana Badang. Nalipatan yung tiberngas ni Nana Aneng Abadang. Tatunggal mabartak nila kay Simong nga asawa na. Sang kaibaga na akamatan na iti Badang. Ulaw. Unggayam. Ulaw talaga bakit. Nga mamabitrahan nga budoy. Siyang kan sabot nga agdardara hasta masagom samot ni makisar sarita kanya. Ah, panawan kayo pa'y nga rod, ama burag. Na. Nagdaras ka mo ito na mauma. Dahito'y nga ama burag sa tiulaw. Dinilaw na asanak nga agdardaras. Nagpakadaak. Sa ibagana nga alis tuak kano ama uma. May isa lang alal daw na engineer di project na ganun nagimurungan na. Kung namot lang nakalawas na dyan. Saan nakita na rin kita Pipita! Tadino tayan mo? Ay, saan ka makita? Aglablabak, madam! Saan na nga ta nakita ngayon mayak dito paglalaba? Inaldaw sakit di naglablaba ka, Pipita. Di ka lang maumuuma. Aginana ka pailaan. Pagsardangan dak na ito naglabaw, madam? Madamdaman ton dayta. Aginana ka pa'y. Di ka mabannog at trabaho aya. Mabit lang na ito'y madam! Anya kalakit din nakatulong. Sak nga ron ti pagururayan. Umaykan ko na. Uwan, madam! Ay, bay anak lata ko mano ka. Pray sa anak nagsardan nagtrabaho kay. Umay ka, wenno saan? Ha? Ay, Di ka mabisin aya. Agmerienda ka pa'y. ay, merienda gayam kay Abyaw. Madam-daman tulangan, madam! Oo, sige. Isardan ko pa lang ang teklata. Ano, isot ko na yan. Ay, salbaga. Nakaturog ak kayang. Katantaniak na nagdititugaw ko. Kasano na danayra na simrek dito opisina. Di pa'y kat nakapapainan. Nuada nakakita iti dandani panakat nagaw. Sa bagay, dandani mo't lakit di Ay, sayang ti panakasinga ti tagtagainip ka.
talaga ang napintas ni Kristala. Makapaarapaa. Makamermeryanda akit pansit pipita. Iso a pinagsardeng ka naglaba. Saan mo atultuladin ni Joselito at di maumang ang trabaho? Alaga nagagit na engineer, madam. Imatunan na dinegosyo. Ang kontrata pa ilang. Adumat ngamin ti tao abaonan na. Di maumang ang bilang iti kwarta. Amok pa yan no sa bali ti daddo matrabahon na. Ha? Anya nga tati kayo na sa unya, madam ko. Ay, dakmat ngamin ang aganak. Saan lakit di ngagpatli pa niya? Inka man gayam alaan ti cellphone mo, taawagam ni Joselito. Kasaritak dayjay alakay. Ang damo cellphone ko apang kontakan ni Pipita kanyak. Apay pala cellphone ni Marieta, kontakan na. Uwan gayam ngagpaiso. Apay asikat ti pinaawagag kinipipita. Ni Marieta kumati kasaritak, tapag damagak ti may panggapken ka. Ah, kaya nakapagdwa-dwaan ngam nagpabuking kamoy. Apay, ada ilamlambang mo nga aramid mo. Ay, awa. Uray kastuyak akit kita Lorina. Nasingpeta. Kasano amamati ak anasingpet ka no natiwang ka amaturog? Anya nga oras anakasangpet ka dita opisina? Mabitlaan na isublik ka ni Marieta ti cellphone na. Taiso ti pagdamagam. Sika lang aruden ti kasasaritak. Iyawat mo pa ilaan kini Marieta. Uncle Joma, ada ko makidawag kada kayo. Ang mga numabalin na masapsapa at nga agawin, ada ko madaraya ka party. Apay asikalaan. Saan nakadakayat akakuyog Marieta? Iba'y naksamot akakuyog talakaya kaon. No kayat yun ti sumurot, mabalin lang ta, Uncle. Ngam, amangan no agungat ni Mami. Babae kami pa'y matngarod amin. Salwag, di pa'y siyak lang tilalaki nga ron, no kwa? Ay, mading nga ron. Katawaan dakto pa'y lakid di. Kabain da kayo akatawaan, ta inhinyero kayo. Amamuda kayo mat nagiti daddo mga barkada? Sikalatan. Sige. Mabalin mo ti agawid, Marieta. Saan ka nga pakarabi, iti pa pala. Wow! Nagpintas ka ni Tita suot mo, Marieta, ha? At dansamat na raya mapaskan. At nangarod, Pipita. Iso na sapak ang nagpakada ka ni Uncle Joma. Pinalupusan nakmat. Ay, ni Mami Gayam? At danapanan na. Ang mga nadanda ni sumangputan. Naurahik pa'y ni Mami. Ang mga numalada waktu una yan. Numuna kat ko na ni Uncle adyak agpakpakarabi. Ay, wag Gayam, Pipita. Makakatkatawa ka da Mami Glorina kan Uncle Joma no daduma. Ngay, amay mo at Marieta. Una ka magdartaras, makitungtong mo. Wan ata saan nga mo ni Mami ti agselos. Ngam, dinamag naman no nagdiritso ijay opisina ni Uncle itay biga. Kagangay laang mo't damagan na tasaw na kat nga road. Nasingpat ni engineer iti panagkunak. Kuboy lang amin. Maragsakan lakit din ni Uncle no kastat ibagbagam kan kwa na. Pudno mo't ni bagbaga ka nasingpat. Kanuray mo't ni madam. Saan dangagap ama? Narabak namin ni engineer. Paytungtungak matan ka Pipita. Panawan ka man langan, ang mga numalipatak pa'y ti papanak. Uray pinalubusan nak ni Uncle. Amangan no ni Mami ti mang pawil kanyak. O sige, mapanak kon Pipita. Sige. Ay, kung nakitayan mo sana makadlaw ni Marieta. Ay, nainginat ngamin kat ni Madam Glorina. Mabalinin ti agawi di tikas ting oras mo daw eh. Inton bikat man. Ado ka ti irapin mo inton bikat. Aga ka sa kadagiti itlog. Barang adda umanay nga i-deliver kadagiti order. 5 at 3 matlakit de. Oray maladaw kanto nga roden nga umay ti kardeng. Ang mga no, i-deliver ka pa iti bagas. Igidan mo tumutin to order da kanakan. No nga ta mapagsinukat ko ti bagas kan ganagan nga i-deliver ko. Imposible mo dahi tara.
Awan pa mo ti, diferensya dagiti matam iti panagkunak. Malaksi da no, irantam ti mang sutel. Ah, Oh. amangan numalam tong aruda na makaumayak iti garden. Ora inton maminsan ngal daw langan, ngagtrabaho kay ti garden. Amangan no matuloy ak iti papanak. Ha? Wow! At dagayam ilimlimod mo ah. Sana all. Tanya mo ni Pipita nang itugot ak iti pagsugatak. Saan nga minakayat ni Mami nga agpalda ak iti nakiting? Konserbatiba mat. Tanya nga ron, kat nabakit nabalasang. Makaisa makamalagip ka ni Uncle Joma. Kaya't nakit din ti sumurot. Kasano, no adda makurso na dana kadagiti barkada. Ay, jak kaya ti may ramraman nga ungtan ni Mami. Dantanimot nalipata ko nga kasan dagiti linabaka bado ni engineer. Paglakit din ta saan pa yan nakalnatinay. Pipita, okay saan ang nakatrangka tigait? Ay, jak kaya na itrang kay terimor ni Marieta, madam. Anya? Rimuar ni Marieta kuna? Simbangpet ka din? Napanana ka na? Ah, Mabiit lang. Nagadun alinabaam. Kau sa amin dagiti ni Joselito. wan madam. Insangpot namin dagitay din nagapuji project na. Naa, kasla nagmurngan na matan iti makabulan kat may salang aldaw na ijay. Joselito! Umay ka man! Pagbalinin ka agoma, no di ka sumangbat! Ay, itala makita nga makaumot ni Madam Florina. Kat si kamot pipita. No dyan pa'y nakita dagiti inakas mo anay balaybay akawas day ta a Joselito. Diyak kumapay na amuan akas tatik kinaado tilinabaam amureng na. Ay, tiamo kami nakita yo, madam. Mas daawag kumapay no amok. Joselito kunak! Saan ka nga gintuturog? Ay, madam, saan pa ya si Mangput na engineer? Nagpakada ni Marieta kan kwa na, kat kinurana mo tama sa nga agawit at dinarayan na aparte. May samot dahi a babae. Sa di mo inbaga adagos, ngawan pa iti asawa. Ay, Alis tuwam nga akasan dagita. Nawawan tupay ni Joselito. Awagam. makaungat ni Madam Florina. Sakpay di bandal na mga wag iti asawa na. Ay, nagadugat nga minan dagitoy anamorgan ni engineer. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Wastorya TV tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunak no saan ka man na sumangpad si ka Joselito. Kunak no napan ka man na ni Jay project mo. Itay kumapay bigat na panagijay. Ayam jakong kayat ti mapanijay. Pamangan no madadailan at sapay naglamok, kanakano ti lamok. Kat naginudo ka kumaano malamin ka. Itay pa'y sumungatak ang nakarupangit ka. Anya ka kadi, madadaal ti kinapintas mo no kasta. Idi pa'y anadadaal ti kinapintas ko gapukan ka. Ah, Saan ko pa'y apinakupin ken ni Pipita dagiti linabaan ng arwatem tapno ipakita ken ka. May salaang nga aldaw mo ijay. Ngam nagsukatam sa iti makabulan da ito'y. kastoy ngamen. Tunggal mapanakijay. Malipatak nga ibati na itinamurngak. Sige, panawan kan dito. Ang yakitin, ha? Sa anak ang nagbalin nga inhinyero, no sa anak ang nalaing aromasaon. Kunak man nun nakarwarkan mo daw eh. Nangig ko nga da kasarasaritam tatay ah. At damanan baro akatik smith mo. Yakon masango ti makichat na ibusanak paikit din. At dan sa amin ng nubyo dan. Nagkasaang mo tinagasad mo. Piman ka bay. Kanayon lakit din na mapatog ti silyasay mo. Sino nga rat, jay kinasarita mo ti cellphone mo. Nagbayag. Ni bakit minggay. Ha? Imbagak lang nga rodon asapa ak ti mangipan iti order na aksang asako abagas. Nagadupay lang nga ibagbagana. Ay, ni bakit minggay nga uray di mo makita kat amumlatan. Nga dalang iti asidig mo. Gapoy ti kinapig sa ti tagarina wino sa una.
Ay, dahil dyan may bagay, akasarita nila kay punpunyawaw. Saan pa'y anapan nung tingiwat ni Madam Glorina Asumanao? Tuman na po, tuman na ni Jay. Anya nga tayo, di problema na. Ipita, papa eti ka pa isimrak iti kwarto. Ada ka di urayan. Adda, Madam, ni Marieta. Aywan kaya. Ano ti pinagkawas ni Marieta api manang? Apaw, nakarangrang-rang ti Maris na nalagbaga. Mas tawa ka raw, ta nakagaygayat pa niya bestida na. Uray lang nalingdan na kiti sapatos na. Dandan ni pa kiti na daramudo may terimoro biruangan. Nasubraan nan sa ti kinagayat ti paldana. Amo na ngamin adyak kayat anakapalda iti nakiiting. Ay, Naimbag ko man no naputaw kun saan apiniglat ti tumeng na. Kagurak. Siya ti kunam akaguram Joselito. Apa ay nga agsansanapsap ka? Nagsanap-sapak tayo at nagsanamdekak. Apa yan di ka makain na? Magpakaturog ka man. Nagsanapsap ka pa'y. Nakaturog a kitayan. Ngam kasla nagtagtaga inupak ang nakalagip kini Marieta. Nalukagak matan. Simangpet nga tan. Daitatisan ko nga mo. Yak bibiyangan ti Arjod aka anakam. Kaya't nang samot tan ti makiasawa. Anya aya day ta sasawam. Di mo ipadpada ti bagim iti kaanakag adi makatiptipel. Hindi ka man matakari. Tawagak ni Pipita. Apa nga awagang pailaag. Masadot ka man lagan arumwar ni ti kwarto, Lorina. Apay abibiyangan nak aya. Di ka makatagari kunak. Agriringan ti cellphone ni Pipita. hello, Madam. Kunak mo, sino ti mawawag na kayo matgayam? Apay, asino ti urayam nga umawag Pipita? Apay asiririing kapaylaan katrabiin. Kalipatan yung somot ng tibilin yung kanya. Punayo itaya puputok ti sasakpot ni Marieta. Ewan gayap. Awan matlaang ang tidanga. Kaanakam dangang ko ng kitin. Eh, saan ka man asuman sa limbat? Awagam ni Marieta. Pagawida mo. Oh, Pipita, apay nga imawag ka. Madama pa ilang ti party. Imawag kami ni Madam Glorina. Imbilin na nga awagan ka. Pag-awawidan na kan. Ano awan pa ilang ti alas 9, Pipita? Ayan ni Mami, Pipita. Ang dami ti kwarto dakin engineer ha. Masadot nga taarumwar. Iso ko'y nawagan naklutan. Agoy ka. Apoy akas na nabantig ka. Nakainumaklaan, sana ka nabartag. At ako mamang isala kanya kita, ngam imawag kamat ngamin. Ay, sige nga Rod. Namakasingak. Bye-bye. Wan, Pipita, kakaysuna akas la nakabula sa kakalapati ita. Naimas a talaga ti kape. Urayak la na bang aran iti panakadengep ti rusok ko. Talaga na imas day ta kapay. Saan mo sa payak, iniwan na yung bag sa mo inigop. Bayamon. Uray, taglalaok dan tumot lang iti buksit ko. Ay di kapay lang arod ng kutsara iti kapay ka na sukar. Sa tinilmon mo, sa minum kay tinapudot na danom. Kastamod lang ti bagbagam. Apay ajak na panunot adagos data. Mayat sakit di ti bigat mo ang angawan na. Ay sus, kanayon. Anapintas ti bigat ko. Napintas nga tatin. Natagtagainap mo. Inawagam ka din ni Pipita, di rabi eh. O radya kawakan, naragsaka kitay. Ay, sakbay amalipatak ti agpakan ka dagiti manok. Panawan ka pa'y. Kano di mo pa naibusta ka pa? Ah, Oh, uwan gayam. May mayat met ngamin ti makitongtong. Panawan ka malangan. ni. Mapanakon ko na anak ko ma. Ay, Masapa maka-deliver ang itiganagan kan bagas. Kumayak tumot lang tumulong tingkay di garden. oh sige. Oh, kita ang tadalan mo. Tama nga may dugmam ka, loko. Nga nagmayat ti maturong. Iridap ko pa'y kumahan. Saan mat amabalin at yak sumrak iti trabaho? Saan mat nga iti kwartok da ito'y?
Gaya man nagkawid iti rabi. Ay, maulawag ka na sakit ti ulok. Ay, naimas tumat ngamin ti arak. Talagaan na alibtak ka akatulong, Pipita. Nakaluto ka no iti pabigatan? Uwin sir, ayun na yung pagabigat yaw. Jak pinaputan ti asidagyo kanyak dito kusina. Nagsapa kayo mata na kareng? Diyak kumapay bumangon ngam agkiraos mo ti tiyan ko. Ay, nakasta mamigat kayaw. Wano, itimplaan kayo lang pa iti kape. Mamigat akon. Kung itimplaan nakpain, iti kape. Ni Marieta, nakasangkot mo't lang grabe Pinuyak na karo din, Janel. Nakariingak po na sa kapa. Sir, si engineer. Sana nakasangpat ni Marieta. Ay, amangan no nakitaray mo tan. Tipay kat awan sekretarya ka. Naipagtalino ka tamadagos ti ruangan, Pipita. Ang mga numaumtanak ka ni Mami, namaduktalan na adyak nakasangpat iti rabi. Nairo na ang agsagsaga di tiruar itay tinugtog mo ti gate. Ni engineer atin ang damag kan kabit bigat. Kat, anya din bagam? Siyempre, yak ka niya gulpam din bagakati puntaw. Si Kamat, Pipita. Di mo lang mo ti makikadwa. Anya ang makikadwa ti ibagbagang Marieta. Ang tultulagan dat sakit di kini Pipita. Saan, madam? Marieta, saan ka na makaliklik ni madam? Ang sangkot mo pa ilaang manipo di ti party? Anya ti orasan? Kan mabiit lang. Apay akasta ti suot mo. May hadyak gayam na sukat ang ipagan anay ko. Kasano ita? Uray siya, Marieta. Pas dawa. Nakagaygayat ti kawas mo pimanaw di ka naman. Itay ka din simnang put ka nagkiting butang. Nakitugutak iti pagsukatak, Pipita. Tasaan ngamin nakayat ni Mami nga agbado ak iti kasjay. Ay, luapay kat di ngamin analipatak tinang sukat iti badok. Itay pa'y urayan na ka ni Joselito, Marieta. Wano, saan mo ka di akabaalan ti sumrag iti trabaho? Aman, Mami! Kabalat! Dapay pa pala. Tumarano tulad ang ni Marieta. Ay kita kami taon sa opisina. Ay, saan ang mabalay? Anda ka no pa Ang panayang. kuyog kayo. Amok ayan sa bali pa ilaan ti papanap. Amuman, kayang tagsilos, uray nabakitan ka anak asawa. Anya, tinangasawa ang kanya kit bakit akod. Makapakatawa matangkal ka ni Auntie. Ay, uwan angkal! Alis tuwak lang ang tiagdigos! Pagtanalapdak ti misam. Amang ano nakita nak ni Madam Glorina kat pinagungtan nakpay. Pumakita nakpay sa ako nga magsilos pa'y mga lang. Nasingpot mo't ti ko nak ni engineer. Narabak lang amin kat. Nimot Marieta. No makawayan, aramidan na mo't ti kay kayat nan. Ang sapay mo't kayan ayat na. Ay kunatan. Narigat kang dildilaw, no bagay ti pangyarigan. Nasapan sa mata nalpas mo ti trabaho. Alasot supay lang at dakan. No naranaak ko man ni Ampyong, amang ano jakon na may iti garden. Nga mga nun ay bartek yung kumaamin na naglakwan nyo iti bagas kan ganagan. Nung mabalin ko mga agpaiso nga ipusta. Utang mat amin dagi jay. Ure at agbayad danto. Nagtulag kami kini Ampyong at apno saan kami ang masulisog amang gastos. Si Kanton ti mapanagsinger. Anya? Nasikap kayo matadwan niya. Saan kami lang ang nasikap? Nawais kami pa'y. Oh, anya ti makunam. Kabaalan min ti agbyag. Wen, kabalan yun. Ngem nasikap kayo. Oh? Awan pagkulaak iti sarming iti opisina. Kasmet lang iti sarming iti balay. Amuna ti mang padayaw kanya. Ayan. Uno, talaga gwapo ak. Jake din agtalag iti kopi-kopak akinataar. Ibag tanay pamuspusak mo lang ti uban ti barbaskaw. Uncle, dito yan, nagiti pirmaan niyo ang papeles. Hindi sumlatan iti lamisan. Pirma akto, inton madamdama. Un kaya,
nagsiksika itay bigat. Itay bigat ka nilang, Uncle? Ngam naungtanak ka ni Mami. May amlatan ning Lorina. Kwa. Pampanunot apabaliwan ti uniformeo ng empleyado. Makadukot mo ti awan aramida na dito'y balay pipita. Ay, no awan ti aramida mon. Inkaagdigos, takuyugan na. Sa di na ti papanan nyo, ay, madam. Apay adamagang pailaang. Alangan nga inta makisinara kiti lalaki. Planok at talagan iti di makiasawa iti. Ngam namamok ni Joselito. Talagang adamag neto dagiti bigoti na. Ay, sige, madam. Ay, no, tuma. Yak maawatan ti ugali na ti amok a babae. No, anyala di tati bagpagkanan. Naimbagpay ka na engineer. Kadina mo ti agungan. Naglungko na pukisan ti buok mo, Pipita. Nagwapo nga min ti agnagan iti baron nga agkaskasera di tabalas iti kalsada niya. Sika talaga, Marieta. Sa anak ngay may nagkatulong, tap nagpasiray. Nagpakuyo kami ni Madam. Titibat ka ang parlor, si Papanan May. Nagpatrimak mo titibuko na. Isumat na gaya, makaslaim mo bing tilangan ni Mami. Among Pipita, agner-nerbyusa kiti kayat ni Uncle. Ngay? Apay, Marieta? No apay nga minanalipatak tinang sukat iti nakiti nga palda kitay bigat. Kayat kit din ni Uncle akas jay ti uniforme mi ababay nga empleyado na. Ay, anya nga tanday tama panunot ni Sir. Anya day tapagsarsaritaan nyo kinipipita, Marieta. Pipita, ang talagayam ni Mami iti asidad. Kasunod na ito'y, siyak langit iti maungtan. Anya ti pagsarsaritaan nyo. Eh, May isa ka magpipita. Sino ay titumboy kada kayo? awa, Madam. Ay, sus, may raman ako na din na oras. Oops, sakto nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. Tapnog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Saan ko ang kalkaluban ni Pipita, Mami? Nangagyon samat, ti pagsarsaritaan mi ka ni Pipita. Wan, nalawag tinangag ko. Basol mo daytoy, Marieta. Tapos na jak na itutor tinagungat ka. Mami, kunak man no diyo amo ti agungat. Kasano ajak makaungat. Basta kagayan no di ka makitkita. Ilibas mo ti agbado iti nakiting. Ang nervyusak nga ron iti kayat ni Uncle ang mapasamak, Mami. Iso apagungtak day ta alakay. Agdan samot ilimlemang na. Amang ano siyak dun ti kagura na. Ay, padasan nakapagungtan. Siyak ti makalaban na. Siyak laang ti mabalin nga agungat kan ka. Naa, nagsarangsang lagit din day ta agkatawam ho si Lito. Ay, mabit lang. Apay, akat katawaan na. Apay kumakatawaan ka. Dakdakkel pa yung tibagi, ti panagayat kukin ka. Dayta! Saan kumaan na asawa, no saan agaputi kinalaing mo amang lamyong. Anya nga ron, ti katawaan? Ay, naragsakak lang. Saan mo nga iyaw-awan, ti pagsarsaritaan ta? No, nagloko mo't kami ng Radya Marieta. Inangaw ko laeng na matimatay. Ay, jak lang mo. No, jak lang at anang nagtiimbaga ni Marieta kinipipita. Nakalibre ka kuman. Kasapa ng rabi kami kadagiti amaw. Tapagsit nga, titay dimtang na Marieta kan engineer, kamuto. Kastaya. Rabiin no, agsip nga. At itog pa lang ti rabi. Nung adda ni Pudoy dito, amay ko, amang ano, imbaga naman na marukod ko ka diti rabiing ibagbaga nga dito. Naragsak kayo kinibudoy tagsinsinutil kayo sa kanayaw. Ay, naimbagla nga, pangyaw-awan ni tikentang kan bandog Talaga nagagat ni Budoy Nagadto nga rapin na. Matulungan na kapailang iti garden. No kaano nga dot kwartana, si madot meten na makitik suin makichat. Ang mga nusan na pa'y na makudkud tinabudo ko na Nay, tungtong tamala tungtongan. Maturog ka ditan, tamaturog ang mutan. Bye-bye, kamu tau.
Agura kayon samatan kanyak uncle. Naistoryak matlaang dayjay ka ni Pipita nangag ni Mami. Kasano nga ungtan ka? Kat impak pakaunan ni Glorina nga isulaan. Ti mabalin nga gungatkan ka. Kat apaya sineryosong radyo nga imbaka. Kat ang angawon ka laang mag. Ano kasta? Saan yung matlaang nga ipatuloy? Mga arami daklaang itijak pa kay pasnakan nga trabaho. Ha? Uncle? Oh, papelas daw ka. Diyos ka na ito, Adila, mga isang sagmak. Mabit man lang ta, sungpatak yung mga awag. Hello? Apay? Ay, salbag, kagurak. Adaman ni project engineer dita. Mabisin mangatan. Sa bagay, naimas mudkit di, tikapukan. Sino ti kasarsaritam iti telepono, Pipita? Nalpas mo ka din ti trabaho. Ang daldalusak dito yung balay, ito yung kiriring ti telepono, madam. Ni engineer di mawag, kasarita na kayo kanaw. Anya nga tati ibagana. Mailiw man siguro. Hello? Excuse me, madam. Kumitak pa iti babalin ko aramidan. Sige. Nang ikaw timbagam, Glorina, ang mga musika ti mailiw kanya. Imawag ni Masong. Ti Mason, kan carpenter, kan foreman ko, kanag iti kontrata. At na kanumanan, ti project engineer, iti project daw. No kaano laang anapan ka ijay? Ang mga mabisin manan ti project engineer. No mabisin, di mangan. Apay, ubing abasit amasabula subwang. Mabiit lang. Lalaki wino babae day ta project engineer. Lalaki. Di kaya't ko asawan ang mabisin. Kaya't naman tiyag pulutan iti kapukan. Kuno pinulpukan akalte. Kat, mapan ka ijay, tapno adda pambar mo manen nga umiyan ka. Sa anak mo't nga ta na matadailan. Nagmalasak mo't nga ino kasta. Sa anak mo't anayanak iti Biyernes 13. Ay, awanan ti ado a pambar mo. Sumurot kami kinipipita. Anya, sino nga tiyag pati iti balay? Maan ano aya da ito'y balay? Saan da ang mabagka tatakawan? At damat ni Marieta ang mabati. Daitaman ti ko nagpipita. Talaga ang mapangnamnamaan ka. Halisto ka nga gungunay. Ang kabagyan na kansama ti uwak. Nay, mamin ano mo't lang agdigusan ay di man ako matao, madam. Gusto matkit di dayta ko na. Saan ka din ngagpapintas? Nung nga ta ni Marieta ti sumurot, kasta unay nga ta apanagardyod nan. Sana masapo lang papintasan, pwede mo na project site ni Sir ti papanantayaw. Saan mo aliplipatan ti mangitugot iti badom ken tuwalya, Pipita? Ang mga noomian tayo ijay. Ha? Agbayag tayo ka di ijay, madam? Amom aya no maulit tinapasamak idi asaan anakasangpet ni Usilito. Awan ti kas iti nakasagana. Boy, naldawan ka man na mapanitikan rin na budoy. Sikan samot ti boss. Sana di ka mo tao. Timot lang kayo kahit mga oras ti panagtrabaho ti masurusuraw. Saan kami ngagtrabaho kini kamuto iji garden itang aldaw. Taadda na panan na. Nasa pada nagkuyog kini saryo. Kita mambayasan kayo nagkoyaw. At nasagid di pagginginuraan niyo adwa. Da kami pa'y tikunayo ama burak. At da ka di pa'y bagasyo. Ay, ulaw ka talaga pagsisilpam ti alupasi kan bamban. Ibaga tulatanin to mga alak manan. Nainot kami ta. Kamkamburan may. At ngawin nagatang ko diya natangko na bakas ilalaok may. Panawan kayo pa'y nga rodama. Amangan no kayat yu ti sumurot. Apay, sa dino di babanam. At nakadiyaman no sigurado. Inakdanunan da kamuto kon saryo iti balay da Pipita. Agdalus kami. Ulaw ka talaga budoy. Kung nagnusal dino di babanan niyaw. Kaya mo lagay ang balay ni Pipita.
Kaya nagpakadak pa lang ka ni Glorina. Si Murot na lakit nga roden ka ni Pipita. Pawan mo't kat din ni Kristalay dyan. Kasanon, no inton mabartak na iti karpintero. Kat maingaw-ngaw na, igagagara ki dyan. Ay. Dahil atisan ng aramidan. Maawanan dalakit di iti trabaho. Kan sandan to na makapulutan iti kapukan kan pinulpugan akal dahil. Kadanon tayo matlang nito'y project ko. Ano ti makunayaw? Unon sakit di 5 pisos lang ti pagplete sa makadanon ka ijay langi. Saanan nga umaray de 5 pisos tangim mi namanin ti gasolina. Sibuyas langan kat kasla balitok ti balor na. Joselito, sa anak ama ki ang angaw. Kat si Kapipita, anya ti makunam. Ay, nalamiis ti panawan nito madam. Ang mga ano saan ngagling at nagiti karpintero ang trabaho nito. Adda ka di mat agtrabaho, adi agling at hindi pa ikim mabagyan iti manok. Orayan tayo amaluto ti pinartina akal ding. Madam, kasarsari tayo palang ng engineer, mapanak man na dyan. At dagaya buhaig dito pa ba? Ang hagak man ni Pipita. No natuloy matlaang nga simurot kadamami ka ni Angkan. No saan na makasangpatin ton malam. Jack lakit di kaya ti maturog iti balay nga agmay-may sa. Adita, agree rin. Hello, Marieta! Nakawag ka man? Pipita, madandanagan na ngamin. Kasano no saan kayo ang makasangpatin ton malam? Jakram mo At paitugot mo ti madam na timbado kan tuwalya. Talagang umyan kayo dita, Pipita? Ala, kasanon? Ang mga no adda al-alya ijay balay. Wano saan? Adakit di mang sirek kanyak nagtatakaw. Ni Marieta dayjay kinasaritam iti cellphone mo anya Pipita. Apay nga insardeng nyo tinagsarita itay makaasidiga. Apag iso, analpas kami na nagsarita, ito'y masidig kayo, madam. Apay ka no. Imbis nga agtrabaho, day takit din makiin-inawag tar aramidan na. Madanagan ka na, amang ano saan tayo makasangputin ton malang. Mabuting ka na, wag may sama turog iti balay. Nga dulami na patpatyan na. Mamati ka mat iti alalya. Ti kaputing na Amang ano da ka namang sarkan ko anang agtatakaw. Adula amin apang butbutin na iti bagina. Idi sakbay anak ki asawa at kini Joselito. Sa anak mo't anaan, anong agmaymay sa? Mabit lang. Apay anak kasaritam ni Marieta. Apay ka day, madam. Unag man no nakapsot ti signal ditoy. Ha? Nagpigsama ti signal iti cellphone ka. Asidag ka no iti kabang-ibang nga ili dito, oy. Ang dalaki di silsite iti asidag. Aguray ka man. Ha? Kasaritak ni Joselito inton madamdama. Lino ko naklakit de. Ay, kahakas na ito, yay. Hamangan nun, selos ni Madam Glorina. Ay, madam, inak mangalay ti tanaw. Makaininumak kami. Yalaan nak to iti inumag. Nalami istidanum da ditoy. Kaslan na irep. Ay, sige madam, inak mangalay ti tanaw. Talaga, sana mabaling nga ang angawan ni madam. Hamangan no, dadangag. Punglang. Imas lakit din ti angot de talinutom. Mabisinak lang aro din. Talaga amangan tayon. Ta pangaldawan. Kasanon ni Saryo. Itay pa'y lang apimana. Di matlag subleng. Nakadanon sa mo ti bigan na pangimatang iti Ricardo. Naimbag tanda na sukain na kapag Ricardo. Isunsamot day di agbus busina. Inusar na gayam ti motor ni Pipita. Intrang ka na nga tatiri daw. Tagbusina pa'y laang. Oh, budaw. Hindi ka di saryo na lang. Wen. At da kinalubon na. Da maburok kan lakay punpunyapo. Tantanin alas 5. At lang arot ti panagtibayok no kastoy lang. Sanak nga gawin di balay. Mangrabi iak iti restaurant. Saynak maturog iti hotel. Wan gayam. Uray agawid ak. Jack
Astra, awan matulbag kanyak. Ay, noon niya nga minti nang ikuy-kuyugan da ka ni Pipita. Ay, trabaho pa iti agluto. Di, mapanaklangan iti restaurant. Ay, urayak na nakaagas itinalukay. Nakadanon tayo matlangan dito sentro. Agaluwad ka, inton makasangpet tayo ijay balay, Joselito. Nay, anya ka ni tikakuram kanyak Lorena. Dangdanggan na kalipipita kan ti driver. No napigsamat gayam ti signal ijay na panan tayo. Ah, Kat idi inawagan ka. Kalaat ang nagpukaw ka. ay, naira na nga ta, napig sa ti signal. Ano, nalpasdan na cell site iti asidang ita hindi project. Nalaing kakit ding agpambar. Nukunak nga agalwad ka. Agalwad ka. Alah, di mo piksan tiyang sa tali. Saan lang nga rin agtimtimok ni Pipita? Alah, saan ka nga ungat? Tabarang makabukil tapay. Ay, agtala ka man. Bakit anak lang arudan? Nukas pangarigan ag milagro nga aganaka. Ang mga nupagaraw pendanton nga apukom. Nakadayo lang aroden da ama burag ken lakay punpunyapaw. Saan pa lang nga mapulusot tarungiit mau. Sigurado ak anakadano na nila kay punpunya po iti balay da. Idinto nga umunang sampay lang ni ama burak amagmag na. Ah, Amom, no anya ti pakaisumat. aldamon sakit di ita. Itay pa'y aldawan nakaragragsak ka. Takasano ajak makakatawa. Nakilubon pa lang nila kay punpunya po. Asidagla ti balay da ditoy. Umun-una kumaan nakadanon no nagnag na. Talagang alis to kang agunggunay Pipita. Nakaluto ka ni ti pangrabyan tayo. Talaga mabisina ko. Hindi mo mo't gamin kinayat amang rabii tayo iti restaurant. Adupay lasao. Nakaidasaran ni Pipita. Mangan tayon tapno addan to pamigsam amaong taninton madamdama. Mabitlaan. Ni Marieta. Apay nga awan pa'y. Unag paiso. Itala nga madlaw ko. Ay, jak magustuhan da ito. Ang mga nuad daman ng dinarayan na apaskan. Pipita, madamdama tayo na amangan. Awagan pa ilaang ni Marieta. Ay, sige, madam. Alak lang, ti cellphone ko iti pagkaw. Aday niya kwartaw. No, apay nga pais nga awan pa ni Marieta. No, ang overtime medyo opisina. Di, agmay-may sa dyan. At nakalumadmadlaw ting guardiano ka. May sakamot usil ito. Kasanon, no sumrek ni Pipita iti kwarto na kat mabutan. Ni Pipi, katayo mauawag. Hello, Pipita? Apay? Anya nga, apay, Marieta? Ang rabi kami kuman. Na nakaluto ako. Kam nalagip na ka da Sergio makan Madam Glorina. Ayan mo ka na, taon ka pa'y. Adak dito'y restaurant. Kakalpas ko anang rabi. Nakasangpot kayo gaya man? Apagsip nga, titisim mangput kami. Nagluto ka dagaws. Sayang, nakatangan kami. Nagiwas tilinuto kasi dadayo. Pagtiltil mo na naklang, Pipita. Mabisinak namin ni Tayan. Impag man ta nagawid kayon? Katuan, unay kan. Ang mga nung tanak ni Madam lumabaya ka ka makitungtungkan ka. Umay ka, nagawid ka. O sige nga, Rod, Pipita. Agawid akon. Bye. Uy, tsak lakit di kayat nga ibaga amabot nga ngagmay-may sa amaturog ija balay. Nasa pa kami anang rabi ikin ni Pudoy. Ngam, awan man eh. Nasa di naman langatan tinakasara ka na iti kasango na nga ginom. Kinuna na itay, asa pulin na ni Ampyong. Nagmalmalem ka no, di na nakita. Kasano nga mi na makita na? Kat no, nagmalmalem kami ang nagdalos iti balay ni Pipita. Naaringan samutan kini ama burek. Maturo kakit din. Tapno masapak mo't lang makariing. No? Saan ko maimasan ti maturog? Naglamin nga eh. Dahil ti mo't ti mayat ti awan asawa na. Tawan mangsing sila.
Talaga saan ko anasarakan ni Ampyong. Sa di naman nga tan tinagturungan na. Nagmalmalam ka no saan daan nakita. Abay, nakarumog ka magbag na budoy. Nakapukaw kan sa matitidagaw ma. Ah, si Kamot Gayam Amaburak. Sapsapulok ni Ampyong. Kung nadagi dyan nagdamaga, nagmalmalam ka no saan daan nakita. Abay, mailiw ka unay ang kengkuhan ha, budoy. Saan? Adda ko makadwak nga ginom. Abay, sa pulang diawan. Ni Saryo ko man na hulaw. Napan ka no nagilot ni Saryo, Amaburak. Saan na akayat ti arak day jay? Kabutang na ti babae, arak tukit din. Anya nga men tinakaladawa masimbang pait Marieta. Awan mo't nga po nang overtime ka. Agulimag ka man, Joma. Siya't laang ti makisarita kini Marieta. Italaga awagan na kiti Joma. Magusto ak. Makaamukan ka ni Marieta. Kasaritak to lang din ton bigat. Marieta. Aniya, tinagtultulagan nyo kini Joselito. Ni, awan, anya kumamat ngay, mami. Ang mga no adaladamagan na, may panggapi dya opisina. No saan na ka nga inawagan ni Pipita? Saan ka pa yasimbang pa? Ang mga no adda kumamanin pa pa na maapaskan, kat anyaman laditan ti ibadbadom. Agyaman nakit di tayo nawagan nak ni Pipita, mami. Uray na sapa ka nagawid, sa anak matla makastrek, tawan matig-ig ka makatulbag. Naku, maturog ako. Saan ka pa yung analpasan ng sermon ka ni Marieta? Sabunag kuma talaga. Amangan no, siyampuan pa Joselito, saan ka makilinlin no ko ka? Gusto saan ta pa yan alpas? Agungit ka man laadago sa'yo. Kaya't kalapag katawaan, tapno lumukay na itinairteng nga orat mo. Saan ka makiang-angaw? Amangan no sa bali ti pampanunutam. Awan timod ko, nawanugak. Sa balin samot ti pampanunutam. Mayat kirik naman niya. Hoy! Di nakpagang-angawan na rabrabi eh. Sika, ti sabali ti pampanunutan na. Iso nga ta magustuhan ti mapanijay na sulinak nga ayan ti project mo tada sabali aran-rantaman niya. Ay, suna ka na simputak. Kastoy lang akit kita anak. Agpatinggat lang iti angaw. Nagbanglukan. Arakupan kan agkan kaman. Oy, saan nakasagsagidan? Maturog ak manlangan. Saan na ko nasingan? Dinalpas ti kasaw. Amok na tangay pamuspusa. Sige, maturog ka nga rin. No, ada pa'y kayat mo nga ibaga. Agsarita tanton inton bigat. Nakakidamot gaya mo. Wano, aging tuturog laang. Kaya't nakapaliiwan. Nakaring ka nga yaman, Marieta. Nagsapakat. Mabisina ka nagring Pipita. Nabsugak mati ko nak idirabi ita nagimas dagiti in order ko iti restaurant. Ngapay namin, asan na kayo nawagan na makasangpat kami matlaan? Wano saan? Inawagan ka, di ka matsimong bat. Ay, ad-adala nga rod nagdanagak asan kayo ang makasangpat. Naira na nga ta, adda kami iti awan signal, day. Nakaungat nga rod ni Madam ka ni Engineer. Kaya di nakadanon kami, dahil nagpigsamot ngayon ti signal. Ayo, among Pipita. Ungtan nak ko man ni Mami idirabi. Naimbag tanalainga ka ng panunot iti pambarko. Syakmat lang tinakautob nga uray nagawid kat awan tulbag kanyak. Kunak na mabisin ka ko na. Aywan gayam. Tsak pa'y nakatimplay ti kapik. No saan ang nakapanunot ni Marieta itinapinta sa pambarna? Talaga kumaapinagungta kidirabi ipipita. Gusto mat kiti di rason na, Madam. Uray nagawid na sapa, saan na nakastrek, tawan tulbag na. Uwan, usto. Hindi lang makauray eh. Di na maanusan ti agtaktak der kasta. Apay asaan na kang inawagan?
Imawag ka numan. Naira na siguro ngawan signal iti dalan tayo iti mawag. Di naman to ninulit. Saan kami pa'y analpas? Baliwag to akasarita. Uray ni Joselito, saan kami pa'y analpas? Usan mo anasarakan ni Ampyong Dirabe, di nakawid ka kuman. Isu pa'y nagbambanog. Amang ano nakasarak man ng tika inuman na. Kat ulito naman ng ti inaramid na ide. Hindi talang agpaiso Ngam no aramidin naman ng data. Ay di, ikisay mo itibingay na iti ganansya. No saan kami lang agkagayuman. Ure agbukbukod kami kuman iti negosyo. Diyak lang amin kaya't nga agkalaban kami eh. Ay wan, narigat maglaban ti negosyo. Tangamin, bukod yu amin na customer dito bugyasan. Ni ama burot mo tinasaraka kini Rabi. Yung idi pinanawan nak. Nagawdak mo te. Mo lang lang anak ni Uncle. Nervyusak. Ang mga ano niya ti pampanunutan na. Saan kami matngarod nga agkabagyan? Marieta, pampanunutak na di na ibagakin kay Dirabe akasarita ka. Ah? Ay, uwan nga agpay sir. Anya day jay? Awan ka di tinang sapsapol kanya. Awan mat. Nakaululi magmat ti telepono idirabi Aday mawag ngam iti cellphone ko mat tinakisaritaan da kanya. Dagitingatan agar-arem ken ka. Abay, awan pa'y napilim ka nakwala. Iti na itakin na pintas mo. Ay, naggasat lakit din, mapilim. Ni Uncle Mat, nanyala di tanti bagbaganan. Ay, angawin ka lang. Sikamat kami. Uray, jak damdamagan, nagiti, mawag iti cellphone mo, istorya palaan. Itayak pa'y nga umawawag kan ka, Marieta. Apay, asaan ka asumungsungbat? Naka-silent gayam ti cellphone ko, Mami. Pasensya ka yun. Saan ka di pa yan alpas nga inungtan? Nagado amabalin mo adamagan. Tay tapay laan. Dengganak, Marieta. Kaya't ko nga idanon mo kanya no asino dagiti sanga ili ni Joselito dita opisina yo. Ken no asino dagiti umawawag kan kuana. Anya? Saan mo ka di anaawatan, timbaga? Ay, naawatag. Nasdawak lang. Siya ti kabagyan. Ken kukwak dayta a negosyo. Agpada tapay a babae. Isuwa siya ti kanununga. Mawatam. Uwan, Mami. Naawatag. Nasayaan. Saan mo aliplipatan tibilin ko? Narigatan. Amangan tapagamuan ta at darumar aputot itiruar ni Joselito. Nalpasan ang natulagat ni Marieta. Iswa si kamot ti kasarita kita pipita. Anya ti bagayo, madam? No adda dito ni Joselito. Kayat ko as si imam no adda kasarsarita na iti telepono wenno iti cellphone. Sige, no day tatibili niyo, tungtalan. Nasayaat. Daita ti kayat ko akatulong. Ibagak idikin ni Joselito. Anawaya nga agaramid iti kayat na. Saan ko lakit di amamuan? Nangimbag kayo lakit din nga asawa, madam? Saan ka martir, Pipita? Iso atultulagan kayo kini Marieta. Tapno maamwak amin nga ar-aramidan na. Sige, mapana ko ni Diya opisina. Ay, saan ka no, Martin? Yak mawatan ni madam. Ito lang manan amapan nito opisina da. Ay, Pipita, Ay, madam! tumarunong ka kanya, taitrangkam tirwangan. Wan, madam! Ay, saan na makarwar ni madam? Takan nakakandado tirwangan. Imbag to saan tayo nakadanon ni Jai? Ay, manutikas kanya. Naparaburan iti makamagneto abigote kan barbas. Ilalauk-launay na ikaw yun. Dahito nga tinakaay-aywan ni Kristala. Ado, ti kwarta na itad ko kankwana. Saan mo't apaabak ni project engineer? Saan mo't lang kami na malmalpas ti kontrata? Mabuongan day ta sarmeng, Joselito.
Sino ayati ara pa apem? Nakamot gayam. Jak na puutan ti sisirrik mo ti kwarto. Inayad ko nga inlukat ti ridaw. Ta mga no adakit ti ilimlemeng mo diti opisina. Naangaw ka mo't. Kaano pa yan nagatapan rak? Saan ka pagatapan? Amukmet anasingpet ka? Apay nga raw, akas deti ko nam itay. Sika tinagkunaan na angawag. Aglailo akmetlaan ken ka. Amok anasingpet ka, Joselito. Naimbag nga aldaw mo, ama burag. Mayat sakit diti aldaw ni ama punpunya po. Tanakitak anaragsak ti panagsarsarita yo. Ang nakalde bakas dawam kang kuwara. Lalaing ag-istorya mo doy. Yak lamawatan dagiti dadlo bangay bagbagana ta. Tarastasan na matiagsaw. Agbaliw ko man, tanadanon man ang tisabali at awan. Awan ngagpaisuan niya. Sa bali manon na dawan. No manumanon ngayon na po iti bakanda tao. Aging nga adamakan, mangantay latta. Ammo tayo lakit di tagtrabaho. No aday gatang ko na ngamusto ti ko nam. Adda nga pagbiyak mo no saan kang agtrabaho. Madamot kiti dagijay trabaho at trabaho. Ngam di damot lamang asawa no ulaw. Payakila at adita tinapanan ti saritaan tayo. Pasutamin ti panagbiyak da ita. Iso nga ibagam kini kamotaw. Agpanunutan ta kunada niya. Ananwam ti kagad. No awan bakad. Ang paano na kaya makinasarita ni Mami Pipita? Agat atap samatan ka ni Uncle. Nasingpet matitiko ng engineer. Narabak lang. Among Pipita, agner-nerbiyosa kita'y bigat. Mulmulang langan nakit din ni Uncle. Kunak no pagar-ara pa-apan na. Kadno? Kaanak-anak ka ni madam? Ngam saan kami nagkabagyan? Ni Mami laang ti kadaraa. Saan ka na tagaray? Amangan na bangag na ka ni engineer. Kadabayin mo't yun ko anay. Tikas na kay magbaga. Nagkapoy kagid din na si Mungbat. Imbagam kumadandanin. Anya ti dandanin. Nagsarita kayo kadimanan kini Pipita? Kat na ibagamon? Saan may nagsarsaritaan da ita? Ngam ko na mga tajak mawatan ti kahit masawain. Anya nga ti kunam adandanin. Basta dandanin kunam kuma. Makamumot rin ngagpanunot no anya data dandanin. Uda na lakit di ti ulo na. Kat di na malagip nga awan gaya man ti buok ti tuktok na. Ngapay nga raw na kinarawam taulom. Ay, naguyaw ka, siguraduam. Asan mo't laday tati pakauyawam. Ulaw. Wan nga paiso. Kasla manok ta nga agpamarot. Ngam, awan pa'y asawa ta. Kat nadanon man ang tisabali at awan. Yang mga tadapipita kan Marieta. Jak nang tinagsaritaan da. Apay nga taakas jay mo ni Glorina. Pinagbalin na mo a detective na Pipita kan Marieta. So naging inayadak ngayon may dito ba niya. Pagam namin ngay nawagak ni Kristala. Saan mo't as mong sulbat? Anda umawawag iti cellphone ko. Sino mo dito? Saan mo't nakapun mo? Amangan mong estudyante. Amang ibagay iti pagmatrikula na. Ay, sabali lang agpaiso ti guwapo. Hello? Wen, siyang agpaiso? Tsak maawata. Lalaki wano babae ti kasarsarita. Nasinggit man. Anya? 20 milyon na pesos? Sino kaya? Anya? Itad ko ti kidawam tapno di mo ipulong itasawa di may papan ka ni Kristala. Ay, kasalunday tayo. Ang damat din mang blackmail kanya ka. Pipita! Marieta! Tadino tayo ni Joselito?
Kailiw ko ni Kristala. Uray timog na lakumati mangig ko. Sa balikit din ti simbong bata. Madam! Yakbutan mo sa dito kaya na! Umne, sa pulin na ni Glorina. Kayaan. Ay, sa anak latan ngagtagtagari. Sa andakbet anasiputan asimbrek dito banyaw. Ang ano dito sila Jo, madam! Kasano day po yan? Ay na, kasano pa yan? Joma! Asla mama, ayawat ko latan, tinda 10 milyon na pisos. Word, adak ti banyaw. Nagdaga nga raw, diso nga himayak nagdigaws. Apay ka na eh. Saan ka nga rin makita? Isasapsapulan ka. Ay, naklatak ah. Napay kid eh. Nakasla mapagustuhan na, no? Awagan nak iti Joma. Sanday tati paborito kanagan. So, simbong bata kadagaws. Ay no, yapay nga eh. Dak napuurta na sinong bata ni Glorina. Uring dak kumakayat ama amuanda. Nga dak dito banyaw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito Wastorya TV da tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Saan ta matapimanaw dito'y sala sa pagsarsaritaan taging gay tapipita? Nga, saan ta anadlaw alimabas ni Uncle? Amang ano na payakin nga dahi ti banyaw! Sigurado kay tiday tapipita? No dito na puutan na limabas. Ang mga nunangag na tinagsaritaan ta, iti panang tulag ni mami kadata. Mapitlaan! At tanadlaw ko itay! Di na ta madam Jamaw! Wag! Ni madam Jamaw! Yakmot namin nasiputan na napan iti banyaw ni Engineer! Kasano nga tangarod tayo tuyan? Ang mga no salangadan nakto iti opisina intun bigat. Ay, no nangag na tan Engineer! Saan nakamata sa langadan? Ay talaan! Amunan ti saksak bayan na! Kasanon? Palpak nga rod no kasta. Nasingpat man ni Engineer iti panagkunak! Naangaw lang amin! Jaklam mo nagdamot ilimlimod na! Diyak lang amin kabayan nga ibaga kanipipita. Bakit kitak no ko asip-siputan nak ni Uncle Joselito? Sana aprusan ti bigote na. Uy, kursunada naksamat. So ano adda dito'y balay? Diyak kaya ti ag-short iti nakiting. Kanong tanak ni mami. Sana klakit di ang nagbidot iti panangipagarob. Pudno ti ko na ni Pipita. Nangaw ni Uncle. Ang mga no adda nadlaw ni mami. Iso akayat na apasiim. Pag-iso nga rod, Budoy. Agkuyog da amasapa inton bigat. At da nang iba ka kanya kitiganagan. Amang ano santa makapagkuyog. Ah? Aga kasak iti itlog inton bigat. O di tulungan ka. O da italagid din. Makadlawak sa. Humagagat kan sakit di. Ha? Gaputan na danon man ang tib sa bali atawan. Sigo da nagagatak. Baro atawin man, winusaan. Tanya ko matibaliwa. Sika ano, di mo kahit tulungan ka. Kabaalak matkit de. Ngumno kaya't nakatulungan. Di nasaysaya Damagan ka itay kada Pipita ken Marieta. Da kamit lagayam iti banyo. Apay asaan ka asim mong batadagos. Nagado ang mapalit mo apakasikuran. Naitapay lang mag. No di ka inawagan iti Joma. Amang ano di ka pa'y simbong bat. Amumerten, amang gustuak maawagan ni ti Joma. Saan lang at bigotek, yada magneto na. Uray pa'y tinagan ko, at Joma. Di ka man. Ibain mo ang tinagan mo a Joselito Mariano. Amang ano, mabalintang ti maturom. Masapa ak nga agriin, inton bigat. No kaya't mo ti maturog kalatan. Sige, sige. Diyan ka mo. Makaturog ka mang pampanunot iti mawag kanya. Ang gasan, 20 milyon na pisos. Urayak lang nagling at iti nakapigpigkat itay. Ay, anya nga tati aramidag. Kung saan kami nga gapa ka ni Glorina. Nga uri maamuan natin may papan ka ni Kristala. Amukon ti aramidag. Subukak ni Marieta inton bigat.
Natagaan nga ro di tao nagpipita. Kan madi no jak pulos mainitan. Sa maysa, at na napatag nga ibagakan ka. May panggap ka di ka na, engineer? Napugpuan mo't gayam. Ay, anya, tinapaliing mo kan kwa na. Awan mo tinatlaw ko kasarsarita na iti cellphone na. Naragsak pa yung makisarsarita ka da kami gan Marieta. Nagtupay ka. Nangag na lakit di tinagsasaritaan nyo kini Marieta iti rapi. Ina, iyo lang amin inan-anad ang tingiwat yo. At dapay nga rin masiiman nyo kan kwa na. Madam! Agum si putam lata. Uray di mo makita ang makisarsarita iti cellphone na. Madlaw mo matkat, dagitig garaw na. Talaga nagagat ka, Budoy. Nakita ka nag-deliver ititlog ng bagas. At atong ti kwarta mga ni kamuto. Uray ni kamuto, ama burek. Naganarmot dagiti ganagan alako na. Maura isan mo nga ibaga. Ta nakita kmat. Isan ko ba yan nakita? No napanan ni ti garden. Sigurado kayo, asaan nyo pa yan nakita? Jak sigurado. Tasan mo't nga iso ti si butak. Di mo ibaga. Makababawi ka na mapan ni ti garden. Apay kuma makababawi ak ama burek. Mapanaklatan. Tinasaysaya at no awan pay ni kamuto iti garden. Tasaan akanayon asyak timang dandanon kinkwana. Ay, naimbag-lakit din ta nakarwara ko niti opisina ni Uncle. Sigurado lakit di pagdamagan nak ni Mami. May papaniti asawa na. Anya nga ta? Ibagak nga ta, tinaistorya kanyak ni Uncle. May papaniti da itsaya Kristala. Umawawag ni Mami. Hello? Nagbayad ka lagi din na sumungbat, Marieta. Kagap-gapok namin iti opisina ni Uncle, Mami. Kat? Ada inistorya na kanyak. Kaing-ingas ko kano ni Kristala a sekretarya ti project engineer. Ti kinontrata na. Sekretarya? Weno dayjay tiranrantaan ni Joselito iti kontrata na. Ay, daytatisan ko nga mo, Mami. Sige, ituloy mo asiiman. Mami, naggaraw ti seradura iti ridaw ti opisina ni Uncle. Ang mga norumwar, makita na tayong agsarsarita. Naimbagpay kanya, tada na amuakon ka ni engineer, Pipita. Ang mga nupudno ti atap ni Mami, aday jay a Kristala ti ranrantaan ni Uncle ija project na. Nuran-rantaan na dahil niya, Kristala. Apa yan istorya na kan ka, Marieta? Uwan nga agpaiso niya. Ay, ang lupod no ti atap ni Madam Glorina nang nag-engineer ti nagsaritaan tayo day. At tinulagan na ta, kat sisiman na tan. Anya? Kasano nga agpaiso? Ay, Pipita, ni Uncle. Ang mga numangag naman ang ti panagsarsarita ta. Sakbaya sa langadin nak Lorina, unaan kan. Ang mga no nagpulong ni Marieta kin ka. May panggapitin na istorya. Ni Kristala, sekretarya ni project engineer. Talaga, amatiliw ti ikan itingiwat na. Anya ti sangkay bagakan ka. Aramidem ti kayat mo. Saan ka lakit di nga agpat patiliw. Apay nga raw na pasisiim na kada pipita kan Marieta. Una tupay anang ngag mo tinagsaritaan da pipita ken Marieta. Kat, agulbud ka pailaan. Anya pala ti yulbud ka kat imbagak mutan tipod na. Talaga analaing ka, Joselito. Inhinyero kang agpaiso. Ngumuray pupuutom ti ko na. Saan kunto anagan tinagan ko? Nujak mapapukaw ti magneto iti pagpangpangas mo, abigote. Asino matabay salbaga. Talaga sa anak nga inggan. Aging nga tijak iten, 20 milyon na pesos. Numuna ta prinangkana kon ni Glorina. Ni Pipita. Pipita, unag no nakastrek ka ni ti kwartaon. Nagdalusak pa namin bihit, engineer. Tapos makita yun mo.
Nakarakaranyak pa lang ti Silo dito yung salas. Mapitlaan. Saan nga tang igagagaram ti mang siim kanya? Saan mo tayo, engineer? Kunam nga taajak amaw, abinilin na kayo ni Glorina. Tapno pagtinulungan da ka ni Marieta apaliiwan. Dita ka man langan. Nagwari ka gaya. Agpuyog taman inton bigat, tadda papananta. Mayat nga ang paisaw, dagiti negosyo yung kinibutoy kamutaw. Anak si Bibi Garden, at tapay sa bali at ang wartaan niyaw. Saan mi mo tabaybay anti garden mo, Pipita? May mayat mo't lang ti pangwartaan, may. Sana dakas sa sideline. Saan lang makapsog iti buksait? Makapsog pa iti bulsa, Pipita. Pudnoti ko na ang kamutaw. Makikinkinatawa at paikot-kan ko trababi. Ay, rabin nga paiso. O sige nga rodan. Babayan. Bye! Ay, ganda ni kang pinaginda na nagbabay. Ay, imbaga Clara Bin. Kalahatan nagpakadaan. Ay, malagip ko iti ni engineer. Nadlaw ko akas na pakariribukan na. Anya imbaga na. At dakano papanan mi inton pika. Agkabaw sakit tinday di alakay. Nanipatan na ti cellphone na. Mami, mapana kon! Ang tamot lagayam ni Marieta. Kunak nung nagkukuyog da kada pipita kin Joselito. Nagbayag kan tumot namin Arjod. Di da ka pa'y pinanawan. Nagdardaras na pipita ka ni Uncle Aping Manang, Mami. Agtaksiyak tulatan. Nga nagpakadakan ka? Idinto asyak ti asawa na. No, may samot dayjay apipita. Mami, kadwa na ni Pipita. Apay nga tangag paiso. Putputong ano ba tayo nang isang tangan niya tilungan, engineer? Ano taramitan tayo dito ngay? Pipita. Agbabawi akman. Yung awanan ti maaramid ka. Si Kati Inaybak. Tama nga no ipulong nak ni Marieta ka ni Glorina. Yung pangasim. Saan nak na ipulpulong? Nay, saan kayo amawatan, engineer? Loko ni project engineer. Tsak kumanam mo ni Kristala. No saan nagapukin ko na. Nay sarsara kaklakit nga runan. Yan niya tikanda tayo dito, engineer. Si kalang ti pangibagat ti dayto ya. At dalalaki nga kidkid daw kanya kiti 20 milyon na pisas. Tapno saan nak kano nga ipulpulong ka ni Glorina. Engineer, aglisi kayo! Ay! Nakitutak pa. At deras dita. Ay, dandanin ka natalan! Nay, talo ang lalaki ti dumdum sa hagit ti kutsa dintang. Aglang-langanan sa awat na mataon. Hindi kayo nagdadag, engineer ha? Sakti ba ka daw? Andyan kayo lang di talikod na. Sakti ba ka mo katakwata? Sige! Dumarog kayo! Oh! Ay! Masakay mo! Pagkita! Timay sa kanak ano! Palikodan na kan! Ay! Ay! Dinak! Tulungan ka! Sige, sige! Agul-agul kayo! Nakita nak! Tika magdagan ako na! 1, 2, 3! Napay lang. Engineer! Nablon samot ito sikat ko. Agilalaing ka nga minalakla kaya. Awan mo't pa nga abil mo. Di ka mabain kinipipita. Madam! Kaya't naklatulungan, engineer! Iso inilisin ako ito yung mga danog kumakanyak. Ididinanog ko ma, kinikinugtarak. Nakalisay, ngam na yun. Nabdisbalansin mo ito ni engineer. Gustayan mo nin sarsarak ni Pipita. Kapu iti dayjay a Kristala. Pakawanan nak. Ikarik. Saan to na maulit? Nagbalbaliw ako. Day tati maganap mo. Anya, ipangas mo pa'y day ta magneto ti bigotem. Saanan hanay? Promise. Pipita. Magyamanak manin Hawa na nyaman na engineer. Pinapatag. Nalutasan ti problema yaw. The end. Makaturog kayo ni tinasimbang. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman
Di mo ko manipipata, di like, and subscribe. Ken pakishare met time dahil tanya video tayo. Agyaman na, kata kayo amin, nga nakipagdingig.